Hi, welcome to my YouTube channel. Bonjour, bienvenue sur mon channel YouTube. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray ko saɗi moɗon ko tooli ka channel a YouTube ɗo ɗen. Haray ko min Mariam Bari, geɗaljo mon, o jibinande Guinée Conakry. Haray ko Brooklyn, New York ɗo ɗe mi jooɗi. Voilà. Haray mi faala on tun présentude o channel ɗo ɗe. Mi wolana on objectif channel on, inchallah. Haray taw innde channel on ko Naamu Fuuta. Haray ko ɗum woni, ko woni innde channel on, Naamu Fuuta. Bon, haray non wano no mi inniri on non, mi yewtan objectif channel on. Haray ko honɗum woni objectif o channel ɗo ɗen? Haray ko fii naamu meɗen on. Fii naamu meɗen enen Fulɓe Fuuta ɓen, naamu Lagine e naamu africain. Haray non ko ɓuri tiiɗude e channel on ko fii naamu meɗen enen Fulɓe Fuuta ɓen. Haray sen ndaari ɗo en taway o enen Fulɓe Fuuta ɓen ɗen yalta moƴƴa non. Hiɗen yalta, hiɗen jinda moƴƴa non. Haray hiɗen un peu partout dans le monde. Sen ndaari wano Amérique ɗo ɗe, Fulɓe hino heewi Amérique ɗo. Sen ndaari wano Europe, Fulɓe hino heewi Europe. Sen ndaari Asie, Fulɓe hino heewi Asie. Sen ndaari Afrique, au fait, Australia, Asie, Afrique, un peu partout, nous sommes un peu partout dans le monde. Donc, se wattanaali yila, haray culture meɗen on mutay, culture meɗen on mutoyay. Donc, haray ko ɗum en fof meɗen ko en jonnindir juuɗe, wallindiren, wakkiloɗen, hara culture meɗen on mutaali. Donc, hara en jaɓaali kadi ɓiɓɓe meɗen ɓen ronka anndude culture meɗen on. Hara ko en eto, au fait, ko en anndaa kon, etoɗen no anndiren fii ɗum, anndinen ɓiɓɓe meɗen ɓen, etoɗen no ɓiɓɓe meɗen ɓen anndira fii muɗum, hollen ɓe hii culture meɗen on ko jokketeeɗo, culture meɗen on ko tambiteteeɗo. Parce que si culture on tambitaaka, vraiment haray hiɗen anndi o mutay. Si o tambitaaka tun o mutay. Si woni, disons, ko o génération ɗo anndi fii culture on. Donc, ñande on génération ɗon lanni wo, haray fii culture mon on muti. E culture meɗen on hinaa duwaaɗo mutude. Culture men enen Pullo Fuuta hinaa duwaaɗo mutude. Si culture meɗen on muti, haray no waawi wa si fii meɗen muti. Donc, haray yandi mi jeeji on, immoɗen, wallindiren, tambitoɗen culture meɗen on. Hollen ɓiɓɓe meɗen men, culture meɗen on ko jokketee ɗum. Hollen ɓe culture meɗen on ko culture fotuɗo, ko culture yelaaɗo. Donc, haray anga ka junnugol haala, e yewtay haray ko honɗum wonɗe waɗugol e nder o channel ɗo ɗen. Haray e o channel ɗo, haray en waɗay taali. Taali meɗen ɗin, enen Pullo Fuuta, inchallah. Haray en ndaaray e nder jonte ɗiɗi be, en heɓay taalol, si Allah jaɓi. Haray e nder lewru ndun, en heɓay taali ɗiɗi, si Allahu Lanɗo on jaɓi. Ɓay ko kanko woni Lanɗo on, ko ko o muuyi wo ko ɗum waɗata. Donc, si muuyoowo on muuyi, inchallah, haray jonte ɗiɗi be en heɓay taalol. Haray non kadi e nder ɗum ɗon kadi haray hinaa ɗin taali ɗon tun kadi waɗeten. Haray waɗay émission culturelle ji. Émission culturelle foutanienne, inchallah. Haray miɗo gollidude e woɓɓe jooɗiiɓe e meɗen Lagine. Haray en heɓay émission culturelle ji kadi, inchallah. Haray en ndaaray si tawi woni ɗin émission culturelle ji en heɓiray yontere be en heɓay émission. Ma ɗum a jonte ɗiɗi be en heɓay émission wano taali ɗin. Donc haray si woni hara, bon, en heɓi taalol ngol, jonte ɗiɗi be en heɓi taalol. Jonte ɗiɗi be en heɓi on émission culturelle. Donc ça veut dire haray yontere be en heɓay vidéo waɗaaɗo, inchallah. Donc haray ko ɗum mi marno ko mi hollita on. Haray kadi kala marɗo question ko lanndo lan, ko lanndo fii an min personnellement, e ko lanndo kadi fii channel on, haray les questions sont les bienvenues. Haray miɗo habbi question ji mon ɗin, inchallah. Haray kala adduɗo question, mi jaaboto mo, si Allahu Laamɗo on jaɓi. Donc, haray ko ɗum ɗon. Si Allahu Laamɗo on jaɓi, haray miɗo tori on kadi on fow mon, yo on subscribe. Yandi mi torike on, mi jeeji on subscribe e ka channel. Haray miɗo tori on on fow mon. Je vous en prie, s'il vous plaît, abonnez-vous sur ma page YouTube. Voilà, haray ko ɗum mi tori on, yo on abonno on fow moɗon, on fow moɗon. Kala pullo Fuuta yo ar abonno ka page YouTube ɗo. Haray ko fii men en fow, o page ɗo hinaa fii an min tun, hinaa fii an min e oo ɗo, hinaa fii an min e oo ɗa. Ko kala pullo Fuuta, kala innitiiɗo pullo, kala innaaɗo pullo Fuuta. Haray ko fii meɗen. Haray kadi aroyay kadi, inchallah, ka waɗoyen kadi, bon, culture ɗiya leƴƴi luttuɗi ɗin. Culture hara Guinéen ɓen ton, africain, à la longue, inchallah. Haray wano culture siɓɓe meɗen forestier ɓen, Sosoɓe ɓen, Maninka ɓen, fu, bon, siɓɓe meɗen Lagine ɓen. Haray kadi en ndaaray no heɓiren kadi culture ji ɓen ɗon ɗin kadi, parce que hara on tigi kadi no humpa culture ji ɗin kadi, culture ji ɗiya leƴƴi luttuɗi e ɗiya pays ji luttuɗi, en ndaaray fii ɗum ɗon kadi, inchallah, à la longue. Kono pour le moment, haray ko culture men enen Fulɓe ɓen taw, enen pullo Fuuta. Donc, haray miɗo tori on on fow mo pullo, woni pullo, woni soso, woni maninka, woni forestier, haray je vous invite tous à s'abonner sur ma page YouTube. E hara kadi on weggitaali kadi, si on abonnike kadi, clique on kadi on bouton notification on. Donc haray vidéo waɗaaɗo woo, on hendoto notification, on annday hi vidéo keso ari. Hara on seenoto, ndaaron mo. Bon, haray ko ɗum. Haray assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.